Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan coba makan nasi padang ya. Kita harus tetap bersyukur pada hari ini apa yang kita makan, karena belum tentu orang di luar sana juga ikut makan. Kita harus tetap bersyukur meskipun makanannya apa kadarnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan. Ini tempe guys. Ternyata ini tempe telur guys. Ini ayamnya mantap nih. Jangan lupa guys, like, comment, and subscribe ya. Insya Allah jika suatu saat ada rezeki, kita juga akan bagi-bagi bagi orang yang membutuhkan makanan. Guys, sangat enak ini guys. Mantap. Oke. Aduh. Ya guys. Dan guys, keras juga ya, gurih. Keras juga ya.
sisa lauknya guys. Jadi sebentar sisanya gue makannya guys, soalnya pedes banget. Jangan lupa guys, like, comment, and subscribe ya, karena dari subscribe kalian saya bersemangat membuat video selanjutnya. Terima kasih guys, selamat menonton ya.